Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah pakor fozol o korom, alhamdulillah. Yián tó hoyek dine añárar cóksiyot bái bondú ól, imandar muttaki cóksiyot ól, Allar mehman zará, tará alhamdulillah beci kamiyabir torof. Yahá tok ke ducmon ólore tará ziyata dóijje. Ar beca beci ducmon tará hótom goijje. Allar mehman zará, alhamdulillah. Tó un óiye de ói somosto cóksiyot bái bondú ól, zará mokbul, alhamdulillah. Há, tó 18 tarík, 9 mac, 2025, zodi yián hotá hoói, tobe yián tó hoyek dinor moiddé za hóbora hóbor, bibinno saidottú social mediar duara hóbora hóbor fair. Etolla zará mokbul jamator fokke no tákiyore, ya propaganda otóba nizor moncahi otóba ekkán am hamor moiddé nizor hás ekkán sinta zinis inore bad diyore, age zebábe ekkán sofbondi asíla, eibábe sofbondi táko, aró aza hozrat ólore zuro, incállah. Nissondehe jomaat ibá kamiyabir torof asíl, asé, tákibo, incállah. Kiyá? Ibá mokbul jomaat, ibá mokbul jomaat. Etolla ARSA jomaat zibá, ibá sára bikolfo Ruáingar rasta nái. Añárar baf nái, 2012 ttu óite bafi millote Ruáingare loi. Zodiyo mazuriya biyarimma manúic, gór kunu hoó deri, boi tai ocúd daru háiyore solafira gorir. Kintu millote Ruáingalla ziyán ekkán bafna, sinta, yíanor moiddé homti no rakí. Alhamdulillah. Ere bútore cúdu yían noó, fura duniyar hál calor uore nozordari gora giyé, monitoring gora giyé. Millote Ruáingar háir honnót asé de. Ei manúic un honnór moiddé itaralla buli Allah pak háir edde bálai raikké de. Zinis yían duniyawi za lo kanun asé, ya Allar fokkóttun Allar diya zin nezam asé, ubói zinisore tahkik goriyore ziyán rasta yían óiye de, ei zará Allar mehman óiye, mokbul jomaat ARSA, ei ibár maiddom sára bikolfo honó rasta nái Ruáingalla. Honó rasta nái. Ekmatro kamiyabi Ruáinga millotor rasta yíanot. Etolla ei kamiyabir rasta yían somosto hozorot olottún mozbutir sáte dóra foribó, notoba onoralla honó háin nái. No, añí goto háliyo hoiyí ze onora en honó cóks asó, en honó manúic asó, ze Ruáinga millotor mosola ziyán, yían duniyait diyore hól gorí faribá de, hól óibo de endilla honó torika táile dahái do. Yá honó ucco forzayor honó cíkkito mastor, daktor, doktor hozorat, yá honó endilla boro alem, mufti, muhaddes, cekul hadis asó de óile muntu aiyó. Duniyawi lo kanunor maiddome Ruáingar mosola hól óibo de. Tobe añár zana mote, añár gobecona mote, endilla honó rasta nái. Kiyá? Onora zinis ín hottú sobok hásil goríba, kibábe buzíba? Folostinore só. Folostinor mozlum musolmanore engori bumping goredde buma biyagún Amerikar. Maredde zazabor zati, sontrasi Yuhudi. Hár bole marer? Amerikar bole marer. Zatisongho ere goríbar kissú nái. Gulam. Ar Muslim uwasi ere goríbar kissú nái. Gulam. Zuzzar, rajjotar. Tóile ei Amerika honódin Muslim ummar háir saiyé de en nái, borong se Irakor Saddamore Idor din boinna fáñci di maijjé de asé de, ar Muslim ummar fohór o gourob ei Libiyar morhum cóhid Gaddafire cóhid goijjé de asé de, ar Afganor lokkó lokkó Muslim ummare bumping gorí maijjé de asé de, ton ke ton, há, buma nikkef goijjé de asé de. Ar endilla Folostinor zominor moiddé yó beca beci manúicore cóhid goijjé de aziya Folostinor zominore eibábe goríyore Yuhudi ólor hát foijjonto foóñiccé de ekmatro buddí foramorco sohozugita ekmatro Amerikar. E zagar moiddé zodi tuáñra buzó de óile millote Ruáingalla Amerika ba fura duniya yá Muslim OIC yá zatisongho Ruáinga Muslimolla kissú goríbo hoódde ziyata misá hotá yían. Ziyata misá hotá yían. Banglar Hill Tract far zin asé ar Arkanor far zin asé, inor moiddé cóte 95% Kristan. Tóile ocóni songket, yíanore ki hoó? Ocóni songket. Ortát yíanore Gaza banaibar ekkán sintat asé, tará butijja plan. Arkan State ar Dokkin Cottola. Etollá Dokkin Cottolar manúic ar Arkanbasi tará biyagúnottún doloboddó óiyore ei sontrasi Mog bagire muthur juab diya foribó. Kiyá? Sontrasi Mog bagir átor moiddé US or leká ki nam zani, ottadunik ostro Amerikar banaiyá. Aiyér hottú kibábe gorér? Hotá no buzó? Notóba ene zuddó tuddó sára, ene kúb olfo cómoir bútore ene Arkan state-or ki nam zani, 14 wán town tarár dohólot ói zon goi. Ziníc ián ki eto cóhos mone goijjó? Há? Etolla ziníc iínoré bicí deeply ekkán báfiyóre onora zaga mote aiyó. Ducmoni gorágori bondó gorí do, nizor mon cáhi sola bondó gorí do. Tamam hozorot ól, Allah bóle goráile maan nobiyin, siddikin, cuhada, salihin ólor usila. Ei ARSA jamat kamiyabir torof asíl, kamiyabir torof táibo. Ek fis táileyo. Hotá no buzó? Ki añára báfi de, añára honó group loi relation no, ya ARSA loi relation no, oinno honó group loi añára add nai. Tobe millot Ruáingalla ziyán báfon asé, yián báfi 2012 ttu óite báfiyóre e rasta iín onorálla faiyí diya. Báfattún. Ya gór kunó manúic, ekto biyarimmá, tóile hísafe loron soron honó cúzuk asé né? Ar gura gara fua solaiyóre, ki nam zani, honó rohom zindigi guzari, añára gorib gurba manúic, pablik manúic. Hotá no buzó? Allah pak buziyóre amol goríbar toufik douk. Ei social mediar hotá. Hotá buijjó? Allah pak tamam hozorot ólore ei nek ham bála ham ziyán asé, Ruáingar mosola yián loi add óiyore, Mog bagire kutta fiça don sára honó rasta nai. Buddhist government loi mukabela sára honó rasta nai. Ruáingar kamiyabi Buddhist government ore fiçi hótom goró, sontrasi Mog bagire Arkan state ttu get out. Honó rasta nai de ar. E Mog bagi honó iín insanor hátarat no fore, iín zontur moto hodún zati. Iínor bútore honó manobota, insaniyot nai. Iín ocíkkito, murukko, borbor. Iín aiyame jaheliyotottún bára háraf hodún zat, ziba Mog zat. Unor bútore honó manobota, insaniyot nai. Unor bútore ek zorra foriman dilor moidde rohom doya nai. Endilla uggwá borbor zatir nam bortoman zomanar Faraun zati, íba óiye de Mog zati. Bicí háraf. Noóile unor bútore honó manobota asé de, insaniyot deháiye de, insaniyot goríbo de, en honó document muúntu ano. Otóba e Mog bagir dara ba Buddhist government-or dara ze Ruáingar mosola hól óibo ba ekkán cánti amon faibo, endilla honó kissú ódde óite gile yián muúntu aiyó, honó beça táile muúntu aiyóre discuss goró. Añí razi así.